Tu joloan on sai dipasupasu Tuhan ma di tonga ni angka keluargamuna. Dipasahat hami i ma songon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, tangiangnami, pintanami do tu Amanta Debata, asa Amanta Debata di na pasahathon di angka na sinangkapan ni rohamuna. Asa songon hata ni si namatua ma tong dohononnami, lomas silinjuang, lomas songon i baboan. Tu dia pe mangalangka amangborunami, sai tusi ma hamu dapotan angka parsongilan. Baen hamuna ma musik na umbar. Musik. Kita lanjut lagi. Sian on ma parjolo ate, langsung masuk hami nangka. Mandailing godang, tano ingananku sonang. Mandailing godang, i ma tano haholongan. Inelek bayang, on taruh ma bayang onang. Inelek bayang onang, ois taruh ma bayang onang. Unang pola irahut ate, unang irahut. Ois taruh ma bayang onang. Inelek bayang onang, ois taruh ma bayang onang. Tu dia nama buseng amangboru. Ois taruh ma.